Hola, hola amigos y amigas, por acá estoy de regreso con un videito más. Hace mucho que no hago videos. Bueno, por acá estoy, así es bueno, mi noche fría de otoño. Por acá ya estamos con una temperatura pues baja, y hace muchísimo frío. Y pues cuando tengo la oportunidad es lo que hago aquí, una fogata. Pues el tiempo lo amerita. Miren, estoy completamente solita porque todos pues están en el trabajo. Yo ahorita descansé, así es que miren, les voy a mostrar que estoy completamente sola en esta noche tan calladita. Miren, no se ve bien porque mi teléfono no graba bien, pero bueno, ni siquiera he prendido las luces de aquel lado, nada. Ay, estoy acá en la fogata. Le puse leña, pero no ardió porque estaba mojada. No guardé y se mojó. Y tengo que guardar leña para que pues ahora sí tengamos leña para el otoño, para el frío que ya se acerca. Entonces tengo que meter leña y guardarla, pero ahorita pues no me he dado tiempo. Entonces también por ahí le puse un poco de papel para que agarrara la fogata. Se agarró. Está bella la noche, está calladita, no hay zancudos. Es lo que me gusta, que ahorita pues no hay zancudos. Y no me están ahí molestando ni comiendo los zancudos. Así es que estoy acá un rato, pero la verdad ya me dio hambre, no hemos comido. Y al rato voy a calentar la cena. Escuché un ruido, no sé qué fue. A lo mejor fue un coyote. ¿Quién se atreve a estar así como yo, solita? Estoy loquita, ¿verdad? Acá estamos, bueno, estoy en el patio sola. Al rato, ahorita ya escuché el mensaje de mi niña que ya salió del trabajo, así es que la tengo que ir a recoger, pero bueno, voy a dejar aquí la fogata prendida con esta cosa. Cuando uno hace fogata y le pone esta cosita encima, no pasa nada, no se quema nada. Entonces lo voy a dejar así, en lo que voy y vengo. Miren, ya casi se termina mi fogata. Uy, está bien honda. Sí, yo creo que son los coyotes que ya empezaron a salir porque escucho que gritan. Uy, ahí está. Voy a taparlo porque ya me voy. Siempre cuando hagan una fogata asegúrense de taparlo. Con esto ya no corre ningún peligro de que se vuela un pedacito o alguna chispita o algo. Entonces con esto ya protege bastante. Ya se acabó, miren. Ahí lo voy a dejar ya porque ya me tengo que ir. Mi hija ya me mandó mensaje que ya salió del trabajo. Se escucha mi voz cansada porque yo también, la verdad, pues hoy tuve mucho que hacer, a pesar de que fue mi día de descanso, pero tuve muchas cosas que hacer, pues sí, el trabajo de casa y todo. Entonces yo ahorita ya me voy, ahí la dejo. Al rato que regreso ya le echo con la manguera para que se apague completamente. Pero bueno, nos vemos en otro videíto. Estén pendientes por ahí porque yo voy a grabar. Como vieron, ya se apagó sola la fogata. Pero bueno, ya me voy porque ya tengo que irme. Miren, qué oscuridad hay aquí. Escuchen el ruido de los grillos. Pero bueno, ya me voy. Nos vemos en otro videíto. Tenía que mover a aquel lado porque ahí sigue ardiendo, miren.
Ahí está la leña que sigue ardiendo abajo porque ya se calentó. Pero bueno, yo voy a apagar esta fogata. Bueno, no la apago, la dejo así. Y al rato que regreso, entonces ya le pongo con la manguera el agua. Nos vemos en un videito más. Espero que les guste esta pequeña fogata que les hice esta noche. Disfrútenla. Ay, sí. Y nos vemos en un próximo video. Después de aquí me tengo que ir a bañarme, poner la pijama y ya cenamos porque no hemos comido. Pero bueno, hasta la próxima. Bendiciones para todos. Que tengan una excelente noche. Les mando un abrazo desde aquí, de esta fogata en la oscuridad. Miren, estoy en el patio de mi casa, pero bueno. Nos vemos en un próximo video. Bye.